Aleykum, ürmetli vatandaşlar! Diqqatıñızğa Haberler informatsion programması taqdim etile. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam ve biz şimdiki vaqıtqa olğan malümatlarnen tanış etemiz. Amerika Qoşma Ştatları Ukraina boyunca Qırımdan Devlet Dumanıñ altı mebusına qarşı sanktsiyalar kirsetti. Sergey Aksönov Milletlerara munasebetler şurasınıñ toplaşuvını keçirdi. Qırımda tolerantlıq künü qayd etilmesi muzakere etildi. Aqmescitteki 42-nci mektepke plazma televizor bahşış etildi. Taqiqat komiteti Rusiyeniñ iqtisadiy inkişaf naziri Aleksey Ulükayevge nisbeten cinaiy iş açtı. O, eki million dollar miqdarında habar alğan. Belli oldı ki, nazirge nisbeten cinaiy iş Rosneft birleşmesi, Başneft yermay şirketiniñ aktsiyalar devlet paketini satın aluvınen bağlı. Şimdi taqiqatçılar Ulükayevni resmiy şekilde qabaatlamağa azırlanalar. Bundan soñ nazir yaqalanuvı içün mahkemege resmiy rica ile muracaat etilecek. Rusiye prezidentiniñ matbuat kâtibi Dmitriy Peskov qayd etti ki, Ulükayevge qarşı pek ciddiy cinaiy qabaatluv çıqarıldı. O pek ciddiy isbatlarnı talap ete. Amerika Qoşma Ştatları Ukraina boyunca Qırımdan Devlet Dumanıñ altı mebusına qarşı sanktsiyalar kirsetti. Sanktsiyalar cedveline Ruslan Balbek, Konstantin Baharev, Andrey Kozenko, Svetlana Savçenko, Pavel Şperov, Dmitriy Belik kirsetildi. Bunı Maliye nazirligi haber etti. Sanktsiyalar cedvelinde endi Devlet Duma mebusları Natalya Poklonskaya ve Mihail Şeremet buluna ediler. Bugünki areketler YES ile sıq bağlı, dep bildirdi Maliye nazirliginde çetel aktivler nezaret etilüvi boyunca ofis müdiri vazifesini vaqtınca eda etken Con Smit. Mebuslarğa qarşı sanktsiyalarğa köre, Amerika Qoşma Ştatlarda tapıla bilgen mebuslarnıñ epsi aktivleri ve paraları buzlanacaq. Amerikalılarğa ve Amerika şirketlerge olar ile iş tutmağa yasaq etilecek. Evel böyle sanktsiyalarnı Qırımdan Devlet Duma mebuslarına qarşı YES Şura kirsetken edi. Введение санкций США против крымских депутатов – это слезы бессильной злобы уходящей администрации Обамы. Фактически американское руководство решило таким образом подмочить репутацию Дональду Трампу, чтобы, став президентом, он был вынужден продолжать санкционную политику. В американском истеблишменте прекрасно понимают, что крымские депутаты не собираются посещать ни Соединенные Штаты Америки, ни Европу, и эти санкции так, всего лишь роспись на бумаге. И тем не менее, ярость демократов от проигранных выборов – это стремление любыми способами подмочить репутацию новой президентской команде. Надеясь на то, что российское руководство начнет ставить им это в вину. И все же американские демократы до сих пор не поняли, что все эти мелкие пакости не испортят больших надежд на восстановление добрых отношений между США и Россией. Bugün Qırım Cumhuriyet yolbaşçısı Milletlerara munasebetler şurasınıñ toplaşuvını keçirdi. Cumhuriyet yolbaşçısı kelgenlerni selâmlap, öz minnetdarlığını bildirdi. Onıñ aytqanına köre, milletler vekilleri öz işlerini yüksek derecede becereler. Tafsilâtlar bizim nevbetteki levhamızda. Toplaşuvnıñ başında Sergey Aksönov qayd etti, Cumhuriyetimizde sıcaq ve muabbet milletlerara munasebetler din ve cemaat erbaplarınen bağlıdır. Ogromnoye spasibo vsem bez isklüçeniya našim duhovnım lideram, poskolku bez nih bı etot protsess organizovat bı dostatoçno na dostatoçno vısokom urovne ne poluçilos bı. Nu i, koneçno, v rezultate takoy rabotı mı dokazali neobhodimost i effektivnost suşestvovaniya našego mejnatsionalnogo mejkonfessionalnogo soveta. Bundan ğayrı, cumhuriyet yolbaşçısı Qırım akimiyetiniñ ögünde turğan vazifeler aqta söz yürsetti. Devlet millet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov bir sıra tevsiyelerini seslendirdi. Neticede, Rusiye Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbekni Milletlerara Şurasınıñ reis vazifesinden boşatmamaq qararına keldiler. Yuriy Gempelni Şuranıñ reis muavini vazifesine tayin ettiler. Takim obrazom, u nas poluçitsa Çetiri zamestitelya, eto Ruslan Ismailovич Balbek, Arina Vadimovna Novosельская, vaş pokornıy sluga Smirnov i Yuriy Konstantinoviç Gempel. I ya dumаю, что takoy sostav nam pozvolit dalşe plodotvorno rabotat, sohranять polnostyu. Межнациональные отношения на справедливом уровне, при этом обеспечивать как бы прозрачную работу и со стороны общественности, и со стороны законодательного органа власти, ну и исполнителей. Eskender Bilâlov tarif etti ki, Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti ile körüşken vaqıt prezident cemaat teşkilâtlarınıñ müimligini qayd etti. Prezidentom было сказано, что общественные организации очень большую роль играют в жизни страны. И был поставлен пред президентом вопрос о материальной поддержке. Он тоже пообещал и сказал, что этот вопрос обязательно будет обсуждаться и обязательно, кроме грантовых таких поддержек, будут какие-то поддержки для общественных организаций, для национальных культурных автономий. Toplaşuvnıñ neticesinde cumhuriyetimizniñ başı, Yapılğan işlerniñ neticesinde biz Şuranıñ semereli işini isbatladıq, degen sözlerini ayttı. Dilâra Şevketova, Abdulla Acıosman, Ruslan Kahlov, Millet içün. Ola bilgen Qırım tanıluvı meselesine muqayıt yanaşmaq kerek, amma de-fakto bu Rusiye Federatsiyasınıñ territoriyası, dep bildirdi Moldova prezidenti İgor Dodon. Men bellesem, bu qarar qabul etilgen vaqıt bizim Pridnestrovye ile meselelerimiz olğanını nazarda tutmaq kerek. Onıñ içün bu meselege pek muqayt yanaşmaq kerek ve Pridnestrovyeni coymamaq içün iç bir ciddiy adımlar yapmamaq kerekmiz. Prezident saylavlarınıñ ekinci turı Moldaviyada noyabrniñ on üçünde keçti. Merkeziy saylav komissiyasınıñ evelki malümatlarına köre, ğalebeni Sotsialistler fırqasınıñ lideri İgor Dodon qazandı, o, reylerniñ 52 ve 18 fayızını topladı. Onıñ raqibi Deystviye i solidarnost fırqasınıñ yolbaşçısı Mayya Sandu reylerniñ 47 ve 82 fayızını qazandı. Крым де-факто российский. Вот так оно. Юридически оно не было до сегодняшнего дня признано Западом. Но ситуация такова. И с этим вот кому-то не нравятся такие заявления. Но можно э, прятаться за, не знаю, за ладонями и говорить, что э, Крым украинский. Ну, де-факто же он, он российский. Поэтому э, э, ситуация такова, и это нужно говорить честно, открыто, и нечего здесь бояться. Bugün Aqmescit şeer cemaat cenk saqatları, silâlı quvetler ve cenkâver areket iştirakçileri teşkilâtınıñ teşkil olunğanından 25 yıllığına bağışlanğan tantanalı merasim ötkerildi. Tafsilâtlarnı Fadime Sitmamut bile. Toplaşuv başında qayd etilgen edi, bugünki künge bir buçuq biñden ziyade insan ile tolu olğan teşkilât Ulu Vatan cenkiniñ saqatlarını, Silâlı quvetler ve cenk saqatlarınıñ tul qadınlarını birleştirmekte. Tedbirde Qırım Devlet Şuranıñ komitet muavini, Aqmescit şeer şuranıñ ve memuriyetiniñ muavinleri, Ulu Vatan cenkiniñ veteranları ve afgan veteranları bulundılar. Olar tek bizler içün degil de, yaş nesilimizge de ahlâqiy köstergiç olmaqta, dep ayttı Aleksandr Şuvalov. Очень было приятно в пятницу, когда я проводил комитет и поступили наградные листы. Мы прям э, со всеми членами комитета ну, с удовольствием голосовали за то, чтобы вручить награды именно сегодня на этом мероприятии, на 25-летие вашей организации. Еще раз хотелось бы поблагодарить за ваш труд, за вашу гражданскую позицию, передать слова благодарности от Владимира Андреевича Константинова, от Сергея Валерьевича Аксенова и от всех депутатов Государственного Совета. Yigirmiden ziyade insan yaş nesilni vatanperver terbiyelemek içün teşekkür sözüni eşitip, fahriy yarlıqlar ile taqdirlendiler. Я, как заместитель главы администрации, курирующий социальную направленность, готов всегда идти навстречу, максимально всякие вопросы возникают у организации, у членов организации, готовы совместно их решать. Ну, и поздравить всех с праздником, всего наилучшего. Ayşe Kurtmametova bu teşkilâtta 12 yıldan berli çalışmaqta. Onı kassir iş yerine meşğullik merkezinden yolladılar. Yıllar devamında onıñ karyer ösüvi faal şekilde inkişaf etti. Ve bugünki künge o tek Aqmescit şeeri boyunca degil de, bütün Qırım boyunca teşkilâtnıñ baş muasebecisi olıp çalışa. Ayşe hanım bizge öz istekleri ile paylaştı. Bizim halqımız da как бы, ну, ümüt olsun, bilsinler, bizim veteranımız da bar, invalidlerimiz de bar, olarğa da yardım bersinler. O nimetten men как бы yardım etmege isteyim. Aqmescit şeeriniñ cenk saqatları ve arbiy quvetler teşkilâtınıñ azası Raşid Mamedov da fahriy yarlıq ile qayd etildi. Э, воспитание молодежи – это одно из главных основ э, чувства патриотизма у каждого ребенка, в каждой семье здравомыслящей должно начинаться вот с самых малых лет. Нужно любить свою родину, нужно уважать старших и относиться вообще к людям с добротой. Я думаю, что это самое главное. Я хочу поздравить с 25-летием. этой организации. Патриотизм, он нужен каждому народу и особенно нашей дружной многонациональной стране России. Veteranlar öz nevbetinde cumhuriy ve şeer akimiyetine daimiy yardım ve diqqat içün teşekkürler bildirdiler. Fadime Seytmamut, İbraim Ganiyev, Millet içün. Kiyev şeeriniñ merkezinde altı biñge yaqın insan kütleviy narazılıq aktsiyalarda iştirak eteler. Bu aqta Ukraina Milliy polis baş idaresi haber ete. Evel polis hızmeti qayd etken edi, Ukraina paytahtındaki qalabalıqlar ile bağlı olaraq olar öz işlerini quvetleştirecekler. Milliy bank ögünde miting teşkil etkenler banknıñ başı Valeriya Gontareva işten boşatılmasını talap eteler. Olar Mihaylovskiy Delta Bank ve VAP Bank kibi müessiselerde qalğan paralarnı qaytarılmasını soraylar. Em de kommunal hızmetler fiyatlarını ucuzlanmasını talap eteler. Yarın bütün dünyada Halqara tolerantlıq künü qayd etilecek. Bu sebepten bizim memleketimizde olğan eyi qomşulıq ve bir-birine yardım kösterilüvi bugün Moskva ve Aqmescit arasında keçken videokopür ketişatında muzakere etildi. Bu aqta nevbetteki levhamızda. Videokopürniñ er bir iştirakçisi dinge ve milliy mensüplikke baqmadan birlikte olmağa çağırdılar. Сегодня нету противостояния между конфессиями как такового в мире, вообще его нет, я считаю. Есть противостояние между неверием и верой. Христиане и мусульмане, мы союзники, и объединив наши усилия в борьбе против неверия, против засилия светскости и секуляризма в нашем обществе, которое хочет выдавить все религиозное, мы, наоборот, становимся союзниками. Çeşit milletler vekilleri kilse ve camiler qurucılığında bir-birine yardım köstergenleri belgilendi. Qarasuvbazarda Refat Veliulla camisiniñ açıluvından soñ caminiñ faal ziyaretçisi Resul Veliullayev tarafından kilseniñ abadanlaştıruvına yarım million ruble ayırılğan edi. Bunı protoiyerey Maksim qayd etti. Ve aynı böyle işler qomşularğa tolerantlıq ne olğanını köstere. Добрый человек, мусульманин, да, то есть принял вот такой добрый шаг. И хочу сказать, с огромной благодарностью, да, то есть с огромным вниманием, уважением наши прихожане отзывались вот об этом шаге. И вы знаете, вот это вот когда мы друг другу помогаем в том, чтобы созидать духовность, и это не только слова, вот когда мы друг о друге вот так узнаем, да, когда мы действительно открыты к этому, к этому диалогу и э, готовы чем-то поделиться, материально в частности тоже, да, то есть это как раз залог нашей дружбы в будущем. Tolerantlıq, sabırlı olmaq degil de, bu qomşu uquqlarına ürmet köstermektir. Qırımda yan-yanaşa 175 millet yaşamaqta. Onıñ içün qomşu halqlarnıñ tarihını, medeniyetini ve bayramlarını bilmek ve ürmet etmek pek müimdir. Qırımlılar özlerini tolerant sayalarmı, yoqmı, biz bu sualni Aqmescit sakinlerine ve musafirlerine berip, böyle cevaplar aldıq. Отношусь хорошо, у каждого народа есть свои праздники, свои традиции, своя культура, так же, как и у нас. Allah Allah. Если не был толерантность, то Крыму давно был кипел бы казан. А он не кипит, потому что мы любим друг друга. И каждый человек желает то, что хорошее себе желает, он другим желает. Поэтому будет мир и покой. Еще со школы воспитывали в толерантном понимании этого слова, то есть что народы должны дружить. Нас просто очень много здесь, разные мы все. Допустим, у меня, допустим, Пасха, там у крымских татар свой есть национальный праздник, то есть это надо с уважением относиться. Я считаю, что толерантность на государственном уровне у нас довольно высокая, и я уважаю чужие праздники, но все-таки людям в душе, в сердце нужно работать над терпимостью и детям с малых лет объяснять, то, что есть чужие народы, их нужно уважать. В Бахчисарае был день греческой культуры в библиотеке, в центральной библиотеке Пушкина. И там присутствовали не только греки, не только россияне, там были и татары. Там было очень много национальных представителей разных культур, которые проживают на территории Бахчисарая. Поэтому, я думаю, это само за себя говорит, что мы все-таки толерантны. Qırım öz tecribesinde milletlerara muabbetligini ve birligini köstere. Qırım gerbinde yazılğan Birlikte inkişaf degen sözleri boş degil. Ve aynı bu sözler Qırım halqınıñ şiarıdır. Safiye Şukurova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Qırım akimiyetiniñ adına Ukraina Herson vilâyetiniñ Geniçesk sakinleri tarafından teşekkürler ile muracaatlar kelip başladı. Yerli sakinler içtimaiy ağlarda Qırım olarğa gaz bergeni içün quvanç mesaclarını yerleştireler. Anda olar Rusiye Federatsiya prezidentine ve Qırım akimiyetine teşekkürler bildireler. Hatırlatamız, keçken cumaertesi künü Rusiye prezidenti Vladimir Putin ve Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov körüşken vaqtında qomşu vilâyetine yardım etmek qararını aldılar. Aynı şu künü gaz kelip başladı. Aqmescitteki Eşref Şemizade adına 42-nci mektepte bu saba quvançlı vaqianen başladı. İş adamı İbraim Şirin bugün mektepke plazma televizor bahşış etti. Endi Boğurça talebeleri er bir yañılıqlar aqqında bilecekler. Eşref Şemizade adına mektep memuriyetine ve talebelerine bugün iş adamı İbraim Şirin keniş formatlı televizornı ediye etti. Большой радостью и гордостью, что есть крымско-татарская школа. Хочу вам подарить от сердца и от моей семьи телевизор, как информационную доску, чтобы дети видели на нем расписание, видели новости школы, чтобы вы, как настоящий руководитель школы, человек новой формации абсолютно, технологически образованный, детей вели в светлое будущее. Ocalar kollektivi ve balalar bu bahşışnı büyük quvançnen qabul ettiler ve iş adamğa teşekkürler bildirdiler. Мы рады, что нам подарили телевизор. Теперь мы можем смотреть все школьные новости. Eşref Şemizade adına mektepte 1020 talebe oquy. Mektep müdiri Vilen Cemaledinov aytqanına köre, endi talebelerniñ er biri öz oquv yurtunıñ soñki haberlerini bilecek. Bunen beraber, Vilen bey qayd etti ki, bu kibi eyi teşebbüs ve böyle kerekli yardım tamam vaqtında kösterildi. Мы очень рады тому, что в Крыму есть предприниматели, которые способствуют развитию детей, развитию школ. Bu, memleketniñ, şeerniñ vetanperver insanı olğanı aqta parlaq bir örnektir. Bugünki künde merametlik ve muhtaclarğa yardım etmek pek müimdir. Когда ты уже понимаешь, что ты состоялся как человек, хочешь сделать полезное обществу, полезное Крыму, полезное Родине, полезное своему народу, полезное всем крымчанам. И понимаю, что это ответственный шаг, что я готов дальше идти в этом направлении. Dilâra Şevketova, Edem İsmailov, Millet içün. Bizim zemaneviy qadın şairlerimiz Qırım müendis pedagogika universitetiniñ studentleri Женщина нашего времени edebiy şairiy aqşamında iştirak ettiler. Tedbir Alem-i Nisvan qırımtatar milliy merkeziniñ Arzı jurnalı ve Qırım müendis pedagogika universiteti kitaphaneniñ qol tutuvınen keçirildi. Edebiy aqşam Qırım hanlığı devrinde icat etken şaire Liliya Bikeyciniñ satırlarınen başlandı. Olarnı teşkilâtçılardan biri, Arzı mecmuasınıñ baş muarriri Lentara Halilova oqudı. Onıñ fikrine köre, tamam Liliya Bikeyç uzaq 1600 senesi şiiriyet temelini qoydı, çünki şaire evel tek erkekler küçlerini sınağan yarışta iştirak etken edi. Почему вошло все-таки это стихотворение, почему, вошла, почему вошло, оно стало известно, дошло до наших дней, потому что глубина ее мысли поэтической, вот эта точность языка, она настолько ошеломила тогда присутствующих на этом мероприятии, что именно это мероприятие и эти стихи запомнились и дошли до наших дней. Перевел эти стихи Нузет Умеров, и благодаря этому мы сейчас можем это поэтическое наследие с ним быть знакомы. Belli qırımtatar şairesi, doquz cıyıntıqnıñ müellifi Alyana Osmanova sevgi aqqında öz lirik şiirlerini oqudı. Elbette, onıñ satırları kelgenlerniñ yüreklerinde hoş duyğular yarattı. Halqara konkurslarnıñ laureatı Nilüfer Halilova ise Alyana hanımnıñ Qırım aqqında şiirine ava uydurdı. Dülber türkü yañğıradı. Yüregim titrey, yüregim, eger yardı uzaqtan, Sevimsiz çoq sevilem, sözlerim degil beftan. Qırım müendis pedagogika universitetiniñ studenti Susana Maksudova Altın yüzük adlı yırnı icra etti. Anna Andreyeva ise milliy yır icra etip, qırımtatar tilini bilgeni ile ayrette qaldırdı. Civanım aman, canım qurban olaydım, Amanım aman, civanım aman, seniñ tatlı tiline. Qırım milletlerara şair birleşmesiniñ azası, eki cıyıntıqnıñ müellifi Venera Râbçikova kelgenlerni öz yañı aytsiklerini ve ve üçsatırlıqları ile quvandırdı. Ne nado govorit, çto rvu serdtse na çasti, Ne nado govorit, çto tı v çuvstvah ne vlasten, Ne nado govorit, çto darueş mne şçastye, Ved ranşe mne podarit obeşçali zvezdı. Tedbirniñ soñunda Lardan adlı çet el tiller ögrenilüvi merkeziniñ başı Lenifer Mambetova çıqışta bulundı. 2014 senesiniñ neticeleri boyunca bizim vatandaşımız Hertfordshire Press adlı britan basmahanesi ile teşkil etilgen üçünci Halqara Açıq Merkeziy Asiya edebiy festivaliniñ ve kitap forumınıñ ğalibi oldı. Lenifer hanım öz şiirlerini ana-babasınıñ Maqsude hanımnıñ ve İzzet beyniñ hatırasına bağışladı. Pamять о них, она всегда в моем сердце, поскольку стихи, стихи писались исключительно на памяти. На память о том, о чем они мне рассказывали в детстве. Все это проникло в мое сердце, понимаете? Это, это боль. Они ушли, а осталась боль. Вот. И эта боль, вот она дала такой импульс к написанию стихотворения. Teşkilâtçılar eminler, zemaneviy şairlerimiz bu tek bizim halqımıznıñ degil de, cumhuriyetimizniñ mirası sayılmaqta. Научно-техническая библиотека проводит такие мероприятия, как литературно-поэтические вечера, чтобы познакомить наших студентов, студентов с творчеством как и современных писателей, так и классиков. И сегодня вот прошел такой литературно-поэтический вечер. Также у нас цель популяризация крымско-татарской литературы. Böyle kibi tedbirlerniñ keçirilüvi nesiller arasındaki bağ üzülmesine yol bermey. Bizim qırımtatar adetlerimiz oquyıcılarnıñ hatırasında saqlanıp qalır. Bu ise eñ esas maqsattır. Sabriye Halilâyeva, Umer Mustafayev, Millet içün. Böyleliknen bizim yayınımız soñuna yetti. Şimdilik bu olğan malümatlarımız edi. Kelecek haberler informatsion programmasını qaçırmañız, biz ile oluñız. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.